Assalamu alaikum aziz dostlar. Kişi video çıkarğan edim bula yerden. Ramazan ayında skitki qılıp atırıp edi. Osı basılığım Ramazan ayında savab is qılayıq dep skitki qılıp atırıp edi. Kişi men video çıkarğanda videoda adreslerini tolıq qılıp aytpağanman. Keşirersiz hürmetli körermenler. Adresine keletin bolsa mına jaqlarını körsetçiber. Media Park. Karzinkinin İçinde birinci etajda dostlar kişi video çıktı günü kişi içindeki zatların köretin bolsanız videoya ötüp kişi kiştegi videoya ötseniz içinde toluq malumatları var bärin bir qatar bir şetten tanıstırıp ötdim neşe mingdan aluğa boladı bir ayğa neşe mingdan keledi senalar qança aldıngı senası qança hazırkı senası qança eken bärin toluq qılıp tüsündirdim kişi kiştegi videoya ötüp körseniz boladı. Кеширимди сурайман, көпчүлүк комментарийди жазып атып, телефонума звонок келип атыр, мүмкүн эмес. Ошо ненин адресин видеодо болгондо бир четине коюп коёмун. Сол номерге кабарласып, эм болсо ошо жерге келип, өзүңүз көрүп алсаңыз болот достор. Таа бир зат айтып берейин. Бери карай жүр. Мына жерде Бұрынғы сенасы 1,409,000 болатын болса, қазіргі сенасы 1,172,000. Бұны бір жылға бөліп төлейтін болсақ, осы неде қалада қазір бір ай ішінде дауамында осыны бөліп төлеуге алсаңыз, бір жылға 140,000-нан келеді. Тағы бір көрермендеріміз келіпті, толық адресін айтпадың және қалай аламыз, пластикпен қалай аламыз деп не қылып еді? Plastikke aylık abizatın aylıklı plastik bolu kerek. Kine sizin pasportınız aylıklı sonu işine plastikinizin işine plastik kartanız yani aytqanda plastik kartanızın akşa aymay tüşüp turatın bolu kerek. Sol kezde gana beriledi. Köpçülük kelip bermedik o mağan dep ne qılıp atıptı. Mende kategemşilik bolsa dostlar keşirim sorayman. Mende kategemşilik bolsa kommentariya jazsaңыз men sol kategemşiligim düzeyge qolumdan kelgençe hareket qılaman. Keşegi videoga ötip körseniz sonu işindegin bärin tanıstırıp öttük. Тағы бір бізде Қожелден келген менің өзім шәкіртім бар. Уа алейкум ассалам. Халықтыбы деген, халықтыбы үсіні каналына өтіп көрсеңізден болады. Ассаламу алейкум. Құрметлі Азиклуб көрермендері, мұғызалары. Төсеттен Азиклуб арамызды шас қалдық. Үсі магазинге келіп, кеше бір қатегемшілікте болған деген. Соны бұл дұрыстап кетейік деген мақсатпен біргелікті келдік. Бағалысы өзіңіз кеше көрілген шығар бәрі. Ауа, кеше көрілді. Енді көпшілік айтады, бұның сөйлеу сөзі не емес екен, андай қылып алып бара алмайды екен. Енді мен сөйлеу сөзім болғаны одан артық болмайды. Құдайдың бергені болған. Одан ар жағына менен шықпайды. Сіз сөйлеген болған. Ол негатив жазып отқан адамдарға қатты сөйлейтін болсаңыз, келіп қолыңыздан келсе түсірің. Сіз жерге мен орныма келіп түсірің. Мен деп сөйлей алсаңыз, пожалуйста, каналыммен қосып беріп жіберемін. Сау саламат болыңыз.